تفتكري؟ مين راني لك انا هنوس يا كاي بونسون يبو براغو دي اي سيتس مز مين لوانك كيس كان هويت لك سين مستقرال ده مش هيو عندي مينوم نوات وي ما انا سيتس مز فولت كونت كومونيكاسيون وات ما ميدا راكي ميلا مينوم نوا كومونيكاسيون يكو هابلت مينوم نوا يطلب ميلا نجينا نقول بونكتي et keskkonna hoiuga seotud reeglid peavad külastajatel olema edastatud ja avalikult kättesaadavad vähemalt nädal aega enne üritust. See tähendab seda, et me peame teavitama külastajaid vähemalt nädal aega enne üritust, et millised keskkonna hoiuga seotud reeglid meie sündmusel kehtivad. Näiteks, et me ei kasuta ühe korra nõusid, kasutame nõude ringluse süsteemi, palun arvestage lisapandi rahaga või mingisuguste muud asjadega, mingite teiste aspektidega, mis tegelikult inimesi mõjutavad ja nende seda sündmuse külastamise kogemust. Et mida rohkem me saame neid asju välja kommunikeerida, seda parem on. Muidugi peab arvestama ja mõtlema natukene seda, et kus me seda kommunikeerime. Et me ei saa teha reklaamplakateid lõputult suurteks, pannes muutes teksti võimalikult nagu pisikeseks fondi mõttes, et kõik info, must have info oleks kindlasti olemas, vaid kasutame viiteid ja teeme mingisuguseid selliseid konkreetseid teavitusi, konkreetseid lähenemisi, kus ei ole kõik informatsioon algusest lõpuni alati olemas. Iga sellise üleskutse või väljaütlemise peale, vaid temaatiliselt lähenemine, näiteks suurte sündmuste puhul on väga mõistlik. Aga keskkonnahoiuga seotud reeglid peavad olema külastajatele teavitatud. Vähemalt nädalaga enne, aga no, tegelikult kui me mõtleme sündmuse külastaja peale, siis oleks ju õiglane talle ja kõik see informatsioon juba jagada sel hetkel, kui ta hakkab piletit soetama. Ta teaks, millega ta peab arvestama. Partnerite ja kauplejatega peavad olema läbiräägitud keskkonnahoiuga seotud reeglid ja edastatud kirjalikult koostöö kokkulepete sõlmimise hetkel või piisavalt varakult enne sündmuse toimumist, et kauplejal või partneril oleks olemas võimalus keskkonnahoiu reegleid täielikult täita. See tähendab seda, et teine punkt ütleb meile, miinimum nõuetes, et me peame kõikide oma partneritega kauplejatega, teenusepakkujatega, kes meie sündmusega seotud on, me peame nendega sõlmima lepingud või me peame nendega kokku rääkima, millised on need keskkonnahoiuga seotud reeglid, mida selle sündmuse raames järgitakse täpselt ja kuidas need järgitakse. Ja need peavad olema nendeni kommunikeeritud nende kauplejate või partnerite või teenusepakkujatele, et nad jõuaksid reageerida, et nad saaksid neid reegleid täita, et ei ole nii, et no, tihti peale ikka juhtub nii, et praegu eriti selle korona taustal, et mingisugust inimesed jäävad haige, kes tuleb teenuse pakkujaid kiirkorras kuidagi moodi välja vahetada, et siis on eri olukorrad, aga ka sellisel juhul peab ikkagi neid reegleid, mis on kehtestatud, neid peab järgima, et me peame neid kuidagi moodi oma vahel suutma kokku leppida, et need on need reeglid, need on miinimum nõuded, neid peame järgima ja teie kui teenuse pakkuja või kaupleja või partner, kes saab selle teenuse kas siis rahalises mõttes kuidagi moodi kasu või mitte rahalises mõttes, et igal juhul tuleb kõikidel osapooltel järgida neid nõudeid, mis on kehtestatud. Ja neid, mida varem oma vahel kokku leppida, seda parem on. Et nagu ma ütlesin, et ikka võib juhtuda, et mõnikord mingid teenusepakkujad viimasel hetkel hüppavad alt ära või tekib mingisugused enne nägematud olukordasid. Ka selleks võiks valmis olla, et oleks mingi lisalist teenusepakkujatest või kauplejatest, kelle poole pöörduda, kes esimesel võimalusel võib-olla jäävad seal nimekirjast välja, kuna teenusepakkujate maht on ka ikkagi ju piiratud ala peal, et võiks läbi mõelda ja et millised on need sellised nende valmisolekud ja võimekus neid reegleid järgida. Ja et need reeglid oleks neile selgeks tehtud. Te piisa sellest, et ma ütlen inimesele, et me ei tohi kasutada ühe korra nõusid.
pead rääkima ära , mis asi on teie arvates ühekorra nõu . ja mis on need päris nõud või kuidasmoodi , et kui me jätame selle vastutuse ainult teenusepakkujale , et tema ise vastutab selle eest , et see reegel oleks täidetud , siis peab olema see lepingus kirjas , et tema teenusepakkuja vastutab selle eest , et ühekorra nõusid ja sel ajal mõtleme seda ei oleks kasutatud . ja seega peab ta vastutama selle eest , et kõik nõud , mida ta oma teenuse pakkumisega seoses , näiteks kui ta on toitlustaja , kasutab , et nad oleksid mitmekordselt kasutatavad , et hea on juba kokku leppida ja lepingusse panna , milliseid nõusid nad kasutavad , kas nad kasutavad siis mingisuguseid nõude renditeenust , nad kasutavad päris nõusid , keraamilisi nõusid ja pesemise teenust , et noh , need asjad võiks panna lepingusse kirja , koostöölepingusse . Et seda vähem on pärast probleeme . ja seda lihtsam on teil kui sündmuse korraldajal ka tegelikult näidata välja , kuidas te selle teemaga olete tegelenud , kui teil on sellised läbimõeldud koostöölepingud . Kolmas punkt kommunikatsiooni juures ütleb meile , et nii külastajatele kui ka partneritele peab selgitama keskkonnareegleid ka ürituse ajal ja koha peal . see tähendab seda , et ei piisa sellest , et me kommunikeerime välja oma infokanalites või plakatite peal või kuskil mingisuguses meediakajastuses , et kuidas me neid keskkonnahoiuga seotud reegleid täidame , vaid meil on ka koha peal olemas selgitavad infotahvlid või on inimesed , kes räägivad , rohevabatahtlikud näiteks , täiesti eraldi valdkond , mida siin ei jõua kahjuks rohkem lahti rääkida , kuna see on miniloeng , aga sellega peab tegelema . Need inimesed , kes tulevad sündmusele , noh jah , meil oli siin eelnevalt oli üks nõue kuuendas valdkonnas , kus me peame kõikidele inimestele teada andma , kes on seal kohalikud või kinnistuomanikud , et selline sündmus toimub . aga tegelikult ka sündmuse tulijad , kes hakkavad neid pileteid ostma ja tulevad sündmustele , et nemad oleksid juba teadlikud , et millised need reeglid on , mida me peame järgima ja nad teaksid seda ja kui nendeni see info pole jõudnud , saaksid selle info koha pealt . et seda ütleb meile miinimumnõue , et lisaks sellele , et me kommunikeerime välja , me peame ka tegelikult oma need keskkonnahoiuga seotud reeglid , mida me järgime , külastajatele koha peal ürituse ajal kuidagimoodi teatavaks tegema . Lisasoovitusi , mida ma võin anda ? No kindlasti , mis vajab lisaselgitamist , on jäätmekorralduste reeglite selgitamine , millest me rääkisime jäätmekäitluse valdkonnas eraldi , et mismoodi neid ikonograafia ja värvid ja siis sõnakasutus võiks üksteist toetada , et inimestele võimalikult täispilt luua , et mida kuhu tuleb panna . aga inimeste keskkonnahoidlikkust ja seda keskkonnahoidlikku teavitust tuleb noh , igas sellises võimalikus kommunikatsiooni viisis tegelikult väljendada . mitte ainult jäätmekäitluse teema koha pealt , vaid mida rohkem me suudame neid inimeste keskkonnateadlikkust suurendada , seda tulemuslikum see on , et ühel sündmusel inimene näeb , et tehakse selliseid asju , et on võimalus parkida autosid kuskile eraldi välja mõeldud selleks otstarbeks eraldatud territooriumile või et on olemas ühistranspordid , mis on tööle pandud või eritranspordid või et on võimalik oma nõusid kaasa võtta toitust oma nõudesse näiteks ja nõusid koha peal pesta . Erinevad variandid , mida rohkem inimeste keskkonnahoidlikkust nii-öelda suudame keskkonnahoidlikuks suunata , nende keskkonnateadlikkust tõsta , seda lihtsam on meil edaspidi oma sündmuseid korraldada . seda rohkem on nad juba valmis tulema kaasa erinevate selliste muudatustega , sest ilma nende muudatusteta me ei saa enam lihtsalt . jah , aitäh teid kuulamast ja edukat sündmuste korraldamist teile kõigile !